Yeah. Anh ya bo. Ini bagi microphone ini kan. Microphone. Laguan tahu betul. Where is yours? Mau main tu kah? Karon tahu. Dr. Take it over. Yes. Hai sini kai torno seng hambaya faro seng no hanyo hai o platform ramani bagainya jorak hamramani bagai biseske seng every Wednesday seng o kobro youth fellowship no seng khalai tongo joroti seng mungstabo seng kebang yako seng khai tonglayo kai torno seng hambaya faro ama ke phadi seng tinini panano hai seng seng chengai thanglai nai kulano lamsogo jotto tinini participants rongno nonglo seng oje sini je Cobra Youth Fellowship ni nganya lamsogo. In this moment, I welcome everyone, the participants who have become a part of this fellowship. Hari ke ang suri winai sini o ini ni fellowship no sang mabakak thang lai nai. Shall we all pray? Hari suri nai. Kaplaisa mai ganang kaitor, suno hamjak nai, suno khairok nai kaitor. Nono ozorawo hambaya faro nang suno hanyo hai ozora hamramani bagai nang suno o sep hamramani bagai kaitor o platform ni bagai nono seng lobo hambaya faro seng oma hai pandemic ni jora phano kaitor seng jodibo seng kaisa jagawo seng kutum laimani han phano kaitor seng hasa tonglai phano o app ni bisingte zoom app ni bisingte ga seng kutum laimanka kaitor nini mung simi lob jagai tongo tai kai torom haike no suno chubadi tinini o sini service no pulani simi paithak jora nungse lead khaidi resab nai tai nini elamani kok pori nai nini kok tubu nai kai torin thane ya faro no chubadi tai kai tor mungsa keba mung ya kritik he mungsa disturbances kritik he nang pulani simi paithak jora nang idul chabri kai tor tenin thane ya faro tai tabuk bo kabangma jara musungui tonglai rok ba tabuk bo je join khaimaya korok nung borok no chubadi borok bo thik joram no join khaimana ni bagai nai ama ke kaitor nung suno chubadi paithak jora nung sini palo tongdi nai surima sinbagi kalbar khutsaga thinai sobra jisu ni mungu suri shan amen hadinge seng tinini pana butang ro kisa khnanya laene sak ani sago to ani sak tongo moderator है केबा leader है केबा tifang sini takuk bedesta tongmani kisi sabini family problem ni baginai sung changes ma khaikya tai tinini praise and worship khainai sini takuk smai tai sini takuk khakchang tai babel porinai machangti patriot deborma assistant professor english department udaipur college inga special song sini takuk bedesta tongmani bini jagawo sini takuk smai borsabnai tai tinini speaker as sini programs schedule hongke dikon sukula tongmani bini kisisa network problem ni baginai sing slide license ma khaikya sini mochang mark deborma bo speaker ngai sini o tinini o service ge phari sing semwa thanglai nai sing le winai ang koinai o jorawo sini takuk smaino praise and worship ni bagai joralana ni bagai Smai, over to you. Puilauna jotono sari kaham. Kaitana hambai maro seno hati barsan yagolo tesa hanya hai. O Zoom meeting omon bisinti seno sini Kristo siklaron tesa hanya hai. Palbak sake fellowship hanya ne bagai jori kena baganya. Faidi seng puilawo resab lanyai ono khate hayuni buk rahmani o resab mono seng sabai.
mới được hai ông này thầm nó sẽ mới được về bờ đó phẳng nó sa đi ca ya nó son de ono thate hayuni bogra lobe ma sina sa po ho po no no de cha be ono thate hayuni bogra lobe ma sina sa po ho po no no de cha be Temano chanai, temano nanai, washutai kere, krebai kana deva, panthor bayawan, mai kuron, ho, temano chanai, temano nanai, washutai kere, krebai kana deva, panthor bayawan, mai kuron, hambay nono, o chini kaito, hosana, hosana, ono kate hayumi bogra, lobe ma sina sa po ho po no no de cha be ono kate hayumi bogra lobe ma sina sa po ho po no no de cha be no no de cha be Oke, sini bus kan praise and worship lead kanyan bagai ang usaro dakhak sana ya far Hambai zoran bagai angan screen no gya ko hambai tai belai kheno khana tokke kai to no lobi khana ran bagai nai chini takhuk samaina ba hambai maruo haidi heke sang tabuk kai to no lob lai nai tek tang sa rasa mong bai omong kha resab di tai bo khorang ti bai khorang rok hamya ing tongo bai tongo nakar di tum kasaro go khorang bai thang kang ke haidi hepano sang palker sabe chap di tai bo khorang tai bai lang mare nai kong no anof no gei tai bo friend di lang mare nai kong no lang mani ko ke than sa mong poito sing sa ko kwam sing sa ko lang marinay ako sing sa ko kwam sing sa ko lang marinay ako Cristo bebang brong no lang marinay kong no sumsog ng otakok na di lang marinay kong no ya farzang magnang te hang nai chok na sa ko kwam sing sa ko lang
sa ko kam sing sa ko lang marinay ako ko thok te ko kham thong ma lang marinay ko no na kar khak sang aro kao lang marinay ko no Jisu ko bailama mathangay ti sao chừng sa ko kwam sing sa ko lang marinay ako chừng sa ko kwam sing sa ko lang marinay ako hambay hai ozorano tini nichini ti fangno yafaro kethar nin zoranati Belakya hambai sini takuk semai tai sini takuk khaksang no sungno borong ni khorang ti baikhe operation worship lead kheklang mani bagui sung belakya hambaya foro every week no borok sungno sini operation worship no lead khaitongo kaitor borong no chubathung ama keteba borong no chubai tongthung buskani salogo kaitor no borok lok thanio tebo kaitor borong no suwarathung hambaya foro sini takuk semai tai khaksang no Hadingge sing tabuk kaitoni kok sing khnalainai Bible reading ang joranai sini mochangti Patriot Deborma bojoranalan sigang just a short bini bagai yang introduce kharinai sini bukuk Patriot nge sini takuk Stephen bini own sister bini bai presently bo Udaipur College ni English department ni assistant professor and also HUD if I'm not mistaken HUD English department ni phadingge sing bonotab joranai kaitoni kok singna porikha ran ni bagai bai hono jora yafar Wala no kaplay sa kaitor no ang dalay kina hambay maro o jorani bagi tay tini hai jorao tini hai sarik tay hor kachang jorao bini kok no lobine chung oro jotono pal kurung kuthum ke bono lobi man mani bagai o shape man mani bagai bono belay kina hambay maro bini hamari ni bisingte se chung jotono tini obo hai online platform o bo जोंनो जतनो न अरो कुथुम साके तुबुय बिनि मम न लबनानि तै सुरिनानि अजररो आं परिनाय तिनि चिनि कथार बाइबेलनि एलमबागनि पल शिहरमानि प्रथमा कथार एफिशियंस रमना chapter 6 say verse 10 nishini 20 zor kok bokrobo sujak tongo fighterni dasheng kok paitha khnke omohai subrai bai thansa angui bini phanpra phanbai ragdi শয়তান ফেমলক্ষে নরক রাক্ষে বাচই মান্না তৈখে তাইটর মানি বেবা দাসেং তৈদি जों बरक बाय चबा नांलाया तामुखे नखा साकानि मताय हानिया रक बाय फिया ओ मनाकजाक मल हानियानि बुगदा रक बखरक रक तै संसारनि फानगोनां रक बायसे चबा नांलायो आबो बायनो काइटरनि दासें खसदी हाखे आ केना आरि सकफाइफोरो नरक कासो सबै मानानो फिया चबा नांलायबायै नरक राखे बाचावै तंलाय मानानो आबो बायनो त्यारखे बाचादी बचांगो कुबिनो खादी काहामनो थाकलाप पातिजागनाय हायखे जुमुइनादी हा कचांग रनाय पथमा काहामनो सानाबागै त्यार अंमानो याकुंगो याकलाप हायखे कादी पयतनो फुई हायखे तयै मां तंदी
Omo baino shaitan asuk horgenang makal kogmarokno norok katirui manano. Mothangnaino horok katijaknai haike thubuinadi. Pia holaromani kaitorni kogno sheng haike. Kaitorno chubadi hinui shuri shanai omorokno khlaidi. Hola norokno khlairotui no bebago no shuri shandi. Abo hai engna tuike norok shichawi tongdi tayakardi. Kaitorni bebak bororokni bagui shuri shanmang tongdi. Ang hakru kaitor ano no norok shuri shandi. Ang khatorui pothoma kahamni bisingni kok Subai sawi mana tuike shuri shandi. Ang tabuk alongo tongphano o kothoma kahamni bagui ang no rohorjaknai. Ang omono sana nangma haino khatorui sawi mana tuike ani bagui shuri shandi. Kaitorni kok poriman bisingtui jong jottono hamari kuplung wngthung. O jorani bagui hambai maruo tei haino hai o jorano kathani thani yaphariru. Belai hambai sini muchangti Patria Devarma sungno kaitoni kokno snai sraike pori khnarmani bagai kaitor mono chubathung muskane salogo. Phadinge sung sini tinini speaker na jorana ni sikang special number sung tangsa sung phari kaitono sung lob lainai ang joranai sini takhuk smaino jorana ni bagai for the special song. Hambai sini tinini moderator haike ba tifang dagatarno o jorarman bagane ang resamnai omong hangke asung naithok sungsarle mane o resamong nangkini normal sungar sarkhnarnai. Asung naithok sungsarle datino komor thanai se kaitorno suriya khele datino komor thanai se asung naithok sungsarle datino komor thanai se kaitorno suriya khele datino komor thanai se asung naithok sungsarle datino komor thanai se.
gedale mengle wan sugay na sidi mini lang omor kana mini muchutay sabasika zalma zal sabay gedale mengle wan sugay na sidi mini lang omor kana asay to sensare dati como kanaise kai torno suriya khele dati no como retanaise asay to sensare dati no como kanaise kai torno suriya khele dati no como retanaise asay to sensare dati no como retanaise hambay belai hamai sini takhuk semaino sini buskango kaitono bollobi thangka kaitol bono chubathung buskani salogo tebo kaitono lobthaniwo bono swaruthung phajingke jorao sungsrapsa sini pholan chamung pharising kaitoni kok sing khalainai jora yafanai sini tinini elimino program schedule tongmani te khoraksa hapeno tabuk te khoraksa basakha kisisa problem ni baginai sing slightly change ma khaikya sini dikon suklal tongmani hapeno bini kisisa network problem ni bagui sing slightly change ma khaikya sini takhuk heke mochang mark bo tinini sini o fellowshipo tinini service koktu banai haringke ang tabuk jora yafanai sini tinini elemi mochang mark jabor mano jora yafarjak Tanzurawo, Yesus Kristus ni mung kahamung bay, holani mana opandawo norok jok tonono lamso, norok saimang kenabo kok sa nibal tongmani isa signal problem, network problem mungmani bagai bo manlia nai samabay ang zora kisisa ni bisingo tiar mangka. Zora wobo tong thayabo ni bagay no ang sakno tsugyapano asik tiareng zagyapano abno wan sugino ang tini nor ni biskano thayo. Simon ya no sawiman no tamke ikok no naik tongnai naik abo sengno bini palatarni bisinti sengno cobanai Stephen tam sana naingani Dara nini jodi connection so problem gangke nang nini video no off khainai mano dara ko kare ang sin screen share butang ba no dara khara khana kan ko sing khanao but nini video feed kam ka phayani bagi nai nang khanang video off khainai mano samase ambai tabukle kisa problem tongi tongkho sengtam klaiman dara nang khanai tong please dara jora na ya chek phidi tini norok bai torni kok share klaina ni wan sukmani hingke
Lorni screen nugui tongkana. Poito kleine rokno kati rena bagai kai to remani daseng. Seng Christian ni hinkai seng jotono saimano kai torni sengkraksi. Aboni bagino sobawo ongkorjak. Christian langmal belaikino laitete ebat ke osung sara tongsak bo chobak lai no mathangnai. Abono seng Jisu Kristo osung sara bini ministry sengnani sukha bini sengdrobo Luke ni chapter 4:2 was seng naike nugo naidia zagawo Soitan bai klaina anglai gramani bisinti se bini ministry chengo. Keno seng saimano sini Christian langma salbrum no nanglai tongo tini ni elembak ka seng no bo purimani no abo Ephesians 6 ni verse 10 is me 24 ikana 17 by 18 no kokre abo poitlaine rokni poitoklaine rokno katirna ni bagai kai tor daseng remani obo ungkha topic ba wan sukjarnai thasingo nang sakaseng Christian rok jotono chobawo no tongo tumung nang chobawo ya hani wan nang tabuk bo Kristoni a bodola habjagya sengi tongmaklainai seng tabuk chobawo sengno Jisu Kristo ba kaitor sengno ahaino book saklai rohorya yak book saklai rohorya sini bagai bo daseng ro daseng hingke abo da bai seng simi klaita busidi abo English je weapons ni samani abo no se seng maromnai seng o daseng ni himano abo hekeno ma rominanai abo bahike tamo klai chobao thangnai puilani preparation sini puilani preparation seng bahai mangnai hingke kai torni phan bai raknani chapter 6 ni verse 10 on naidi Ephesians ni chapter 6 ni verse 10 on nai naike nuknai kai torni phan bai raknani kokno sawitongo kok pai tha khenke omo hai subrai bai thansa angi bini phan bai rak di bini phankrak phan bai raknani kok sawo omo Paul kabangma pharengmani yagulo klainai conclusion romani abno no naiman mo final bo dagi mani abo hai klainai epis mothas abo hai klainai sengnai mano hingke sing bobo hai preparation nanai khoroksa angnani thangke ba army nani thangka hingke bini physical fitness nango phanganang na nango aboni bagai no army bini physical fitness no wile chai obo hai klaino folani o chobao thangnani ba phan bai raknani kaitorni phan bai raknani जों sakni phan bai जों obai nanglai manya tamke Philippine 13 so Philippine rem broi si thamo ang bini bobai bebagno khlaimano hneinai polsao Dara, excuse me. Dara kasi Dara nung verses no please English Bible sakangka because ang hay angkak le borok kumo tong na bucia. Okay. Philippians chapter 4 verse I can do all things through him who strengthens kaitor by ang bebak no klaimano ni sawo ora Paul kaitor ni aphano khaberamani no sawo ka preparation kaitor ni phan by singpula prepare mangnai abo yagulo tang phai male bo singno romani bini abongka the armor of God kaitor
no coba nanglainani bagai remani adaseng ini salai tongo o jagao jeng verse 6 verse 11 chapter 6 ni verse 11 naidi itan phem lokhinoro karakhe ba soi manna tike kaitor remani daseng tegi bebak ni so put on the full armor that he may be able to stand firm bebak je nangmani abrokno teinani bagai sao provisiono jono je remani abno aboni जों o जोंनो चबाव थांनानि बागै जे मानै रोमानि आर्मा अमनो खेतैखा उ अबनो खेतैया अबो हायके तं गेसे जों o जागाव कामके नाय नाय खानके नुगो और पुटन नि सामानि बा तै सामानि अब ग्रीक को बाय हिनके एन्डिउ नि साव आबोना पुटन नि ट्रान्सलेट खालायजाखा abo busi remani inke Greek kok by abo permanence abo seng chumplai tei plai sema tongnai haike se seng chai abo occasionally ba jora jora o simi abo tei chumja inke o jagao kerak basai tongnani khau sengno kerak basai tongnani ko ten farm ni English samani abo Greek kok by ke histemi ni no abo ke neng koroksa sek no no choprok phaike tam nani no no ke neng mane you have to neng kerak critical position of under attacking through basa oi tongnani ke basai mannai hinke thangke kahamke hola ni phan by kaitor mani a phan by simise banai omorokon kaitor mani a daseng tuiani ko ni ko salai tongo choba sang sabai nang lainai chini kena ari sabo chapter 6 verse 11 o jaganin o jagawa sawa tambi sa Choitan phem lokhe norok ka chawi manna tuike kaitor mani beba daseng no tuidi Chine kena ari inka choitan kaitor no direct bo kaitor no attack ka hike chini bisinti se khlaina nangnai aboni bagino seng tumung bini busa hike kaitor ni busa hike seng choitan by attack khlaijaknai no khlaijaknai o jagao o borogo tam hingabo fem lokhe ni samani omo scheme ni English by saknat abo a scheme ko ni methodia ni samani a ko ni famous English etymologically sanathang ka arani no method ni sakna a method podre pod bini tamnai ko wanji by chalak chatur podre pod bini craftiness connection podre pod choitan je lamas namo borokno attack khlainani eba choproknani bagai abo samo aboni bagino 1 John ni chapter 2 verse 15 naidi norok os sanopana ta hamjak be ni so os sangsar ni samani hinke je sing nugi tongmani os sangsar no samani os sangsar ni bugra ta do not love the world nor the things in the world. Anyone love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of flesh and the lust of the eyes and the boastful of life is not from the Father. Abo kai tor sangsar ni o ligilagai. Abo ni bagino o shaitan nini eba chini kena ari. Abon ya goloke sing o choba oke sing sabo bai nanglainai sing choba nke o shaitan ni podre pod strategy eba kheba bini chap mung aborok bai sing choba nanglai against demons o shaitan ni je swari tongnai borok ni aphan o sangsar ni o manak sangsar ni phan bai sing
coba nanglayo keba nanglai tonglayo omo gurung garang badam bidim ke solai nangmahani mokol bai nukmani abohaya nukjangnai abohaya tamuke neng sel abo phangse kaise ni coba angkai to ri seller ka bini kok khnana ni seller nungbo kaisa choita ninno bini strategy o romjago abang kai example remase abai kebang ma tongo bobo hai ke jengno o coba o phnan te o sansaro जों बर' बुंनि सुबाय coba nanglaya tamke o menakjak sangsarni coba nanglayo neinai epis ni oro 6 ni 12 जों borok bai coba nanglaya tamke nokha sakani matai hamyarok bai bol menakjak bol hamyani bugra rok bokrok rok tei sangsarok bai se coba nanglayo sangsarni phangnang rok sabo tamo super power america sungu samada ahaya sangsarni phangnang hingke omo choitan no samani jiti khlai bo haino bo tabu bini ya ajago bo keplaying jak abono bo samongo thepawinai जोङो message na nayo chini electronic gadget rok tongo abo bai abo rok ni bisingti bo जोङो ni alamani kono ruinai kubun lama bukha aboni bagina sing o bahan buthai mokol bai nugui tongman bananglaya chini bukhao musukmani wan sukmani aborok bai se coba nang khlainai inka eba kheba choitan te bini swari rok te kaisa hinke bahike keplai engnai nei जोङो koga the victory okay by standing firm pisni remdok ni tangsi thamos Ephesians chapter 6 verse 13 no abo baino kai torni daseng khosadi haki akena ari soknai pro norok kasu sogai manana phia coba nanglai bai norok krak kheba chawoi tongai manana o jagao krak kheba sai tongnani kokno teitam nisa torni daseng khosawina di nisao haki kena ari sokai manana puila hinke chungdi tei dini sawo orke khosanani kok sawo take up the full armor of God sawo naide o je coba nanglai nani bagai singno remani o coba ni kanmung cum te o daseng rok singno keplai nani bagai aboni bagai no bini o cum sing salbrum mo cumui tongnani nangnai jani rem braini tangs niwa sawana de James verse 7 no hamiano kebeng hamiano aroni bo makharana nei so tumong norok hamiano kebeng hamiarok norok ne aroni khari thangnai resist the devil and he will flee from you aboni bagino जों a hamiano kebengi basana ni nangnai hamiano kebengi basana ni kok simisi sawo rifrigi a hamiano chogi saya kebengi basana ni kok si sawo tei 1 Peter ni chapter 5 verse 8 by 9 no saboni bagani na jesno sisai tongani kok sawo norok sisai tongni norok ni kena ari shaitan singho romja khaike norok ni phaising sokromi phai tongo ni no roksa monok bijamano hnai tei abono जों khebasai tongkha hanke abono kasui manai ke cintabu o ipis ni remdok ni tangsi broini simi tangsi sniwo Ephesians chapter 6 verse 14 to 17 jengno mungdok coba nanglaina ni bagai coba ni manai jengno ruwo pieces of armor jengno supply khlayo
Oboni bisingo puilani katham tei ulni katham isi sa pherlai mung tongo puilani katham je a chungjaknai kanjaknai ulni katham ni a kok samani a chantini kisi sa nailena puilawo Ephesians ni chapter 6 verse 14 no kaham no khaklabo katijaknai haike so aboni bagino abo baino tiar kheba chadi busa kubuino khadi busango di busango kubok oro sawo puila Paul bini zorani je Roman choinorok eba Romni sengkrak rokni kanmung sumungno nahare bororokno samani aboni bagino borokni zorani kanmung sumung hasingo screen share khlaithanio seng nukhanai di borokni bisingni puilani a chumjaknai hingke abo kunak bori hini mano o bisingni kesak kheseng tabok nugui tongma bokrok bukhak raja yang yasa raja yak soranani bagai hingke tola bukhak abo yakung sorawi tonjaknai abo khulukjak hingke abono simi chumkha hingke belai kheno abo lilingo abo belai kheno loose ngo abono puila khagrani nangnai abono puila khagrani nangnai epis or chapter 6 ni verse 17 no samani mo puila abono khagram busango tamno kha kubuino busango khanani nangnai o busango khanani kok samani hingke puila tiar samani no klayo tumungno ang chobao thangnani hingke ani ari chumani rok tight engjak engrana nangnai hingke se ang phanmanai khoroksa tin borok bosao changori khabi susukni bagai tiarnani bagai samani hingke aboni bagai no o jagao nang ang sengkrak kaitorni sengkrak nani bagai kubuino busango krak khe khanani nangnai biba tamo akubui ba tamo o kubuino ngkha sengno puilani akrakhe tongnani ba bini provision of truth ni samani abo eletheia ni je grigos abo ngkha o kubui o jagao nang kubuyo tongmani te nang nini kubui nini bebagono saiman mani abo ngkha 2 Timothy ni chapter 2 verse 4 sao nai dinai norok nai jaga tamsa 2 Timothy chapter 2 verse 4 2 verse 4 hai ni sao sengkrak samung tangpru bini kha hambruna nayo abo baino borok bang ya aino sadharon borok tongma hike tongya tamkhe bini daginai tongo senapati tongo nang sena angkhanke a senapati dagi hambruna nayo nokni borok tamo sa tamo khlai di hen ani takten abuno buskango tonya tamkhe bini a sena musa eba kheba a borokni bokrok tamsa grawo aboni bagino nini salbrumo nang kubuyo tongnani nangnai o kubuino puila nang krak kheba sanani bagi nini busango khanani nangnai aboni yagulo phayo khaklap kati jangnai the breastplate of righteousness o khaklap kati jaknai abo jeng nai khe nuknai nai di Episni chapter 6 verse 4 screen share khlai demano kisa
screen share Verse khaijang 6. nu yada verses ro Epis ni chapter 6 14 Gusango kubuino khamani yang khlainai kahamno khaklap katijangnai heke chumuina kahamno khaklap katijangnai heke chumuina di khoroksafano room ni soino ba azorani roman soldier rok o khaklap kat miawai kebo chobaw thanya o khaklap katijak amni bagi belaike nang ni manike o khaklap abo kaisa metal by snamjak te ajagawo muibu puro grei sakao metal rei rok snamjak kisa heleng gonga ni bagi tam abo krak abo borokni main organ no katir chubawo bini heart lungs mane bubuksa te kabang man nangkuk mani vital organs rokno katir na ni bagai abo samu sini bukhawo belaikeno shaitan puila akromon bo asukni attack bukhawo no sini doubt rok phayo podre po sini bukhawo omhai alga phreng rokno teiwan sukna ni doctrine false principles false information omhai klainai chini thani phaikan ke sing belaikena mislead ngo pina abono katir na ni bagai o kahamno khaklabo kati jaknai heke khaklabo katina ni nango o bhaikeno sing o sayarok ni yakni kati wi o kaham ni himani hinke mania eba kheba self righteousness yabo abo jisu kaham klaimani abose self righteousness eba kheba sak sak ni kaham hinke sing sak pung chukmani siklayo o kaham hinke japru kaitor kristoni bisingti nono kya apro nono kaham klaikya akka nini kaham tongklai tongnani nangnai kahamo tongnani nangnai kaham no se kati mung klainai nang ma tongnai amoni bagino jeng omobai kerengjak ke Romans chapter 4 verse 6 11 22 24 azagarogo omnoti gonai amoni bagino kaitorni ko nai tongramani tongmani nang jepko kok khnaka apro nang kahamangka aboni bagino nang kaham ba a shaitan podre potklai attack klaimani yakni abkha ebakha khaklab go ni nang kati wi manai Second Corinthians chapter 10 verse 5 saunai podre pota one suk mung bai sing khajagai tongnani yakni Kristo phioknani kokno sang aboni ba sing sangsarni kokno one suk yakhe tongnani bagai mong tongnani abno one suk yakhe tongnani bagai sing ok kaham no se abo kati jaknai hekilai sing tongnani nangnai Colossians chapter 3 verse 1 omrok ungkha tongklai mang tongjaknai khe tongkho abo ungkha abo khe mothanglaino ha abo yako kha kesangrnai kothma kahamno sana bagai tiareng mano yang kothma kahamno sana bagai tiareng mano yakung
yakungo yakla phake ka de sap nei chini tarmo saka hanke tolab khaksimi kati jagnai nei wansuk jakte ngi mano khor phiaba oro yakla phne samani hanke abo krak kaham jakna langnai horoksa hakrak kim to yaga long thai busulung abo haiti bo thangnani nangi mano tamke bini eba kheba a kok borok bai kok wangji bai juta eba kheba kok borok bai ni robon nai kesarok sanai himi do kaham ki manglak ati nani chance tongo aboni bagino jengno holani a kani bagi tiar mano yakungo yakla phake kadi nei sengno ni a kothma kaham tamo kothma kaham kesang renai kothma kaham kesang renai kaham bobo seno kesang re peace kothma kaham tamo puila abos sai जों जेफ्रो खाकसायनि दंनाय आ जिसु ख्रिस्ट चिनि बागै फाइमानि थैमानि गोथांनि बाथ्रा मानि हाय चिनि बागै जुगनो हावो ताबुक तंजा स्नामै दंरियो अकब्रब नसनो खाकसांरो तै बुइनो सानानि बागै अमा हायके तियार दंमानि अमा नंखा आ Ephesians chapter 6 verse 15 samani tumungno ang borrogo thutai trengkha hanke ania kazak naise ania yaklabo se pula aboni bagino ang dukuman glak ani yakungrok berani omo jeng tongklai tongnani nanglai chini thani ang sekango bo saka o mungdo je chobao thangnani bagै mungdok chungjangnai kamjangnai rema puilani mungtham tei ulni mungtham tong haikeno a sajak pokbai khajangai tongja chini yaklap eba kheba hai obo haiklai se ma thangnai je pruchini kena ari rok chini bokhago sedari phainai waisa abo bai cheni thangnai borokbo kaitorni a kaitorni kothma kahamno yasak jagya sengi tongkha anke nung bahike chobawo ongkornai Romni chapter 5 verse simi 10 Romni chapter 5 verse 6 ni simi 10 isapori mana Rome chapter 6 chapter 5 Rome ni simi 10 जों बै सुमचकनि सेलें खातिया तैखे सुमचक खालायनो मुसु गिबिना बागै चिनि तं गोसाम ख्रिस्ट बाय बाक्सा बिनि क्रुस रक्सासो थैखे बो सुमचकनि याकनि फियक जागो बाक्सा थैखे हंके बो बाय बाक्सा जों बो थांगै बासानाय हनै पय तामनि हंके जों सावैमानो ख्रिस्ट कथैनि मोथाङै किसा जाखाय बो तै थैफ्लायलिया गोथै रकनि हाव
tei langni manlia bo thimani abo ongkha sungsok se bo waisabai no thuyei sungsok bai ka hake bo tabu thangui tongmani abo kaitorni thani se thangui tongmani abo kaitorni thani se thangui tongo omo hai binia gospel of peace eba kheba kothwa khakchangma bini thanio tongnai oi tongkha hinke bini him thaba bo choba nanglai pro khasi khapro mung thanio bo ni adera mungrok dera mungrok yakni kati te kaisa hinke tabo जों chapter 6 ni verse 6 tabo ke poitno phui haike trimang tongdi omo baino shaitan ase khor gnang makal kokmarokno norok kati ui manan poitono phui haike trimang tongni baksa phui busi hangai mano yabo bangla bai hinke omo eomo phui okati yago tei tongmani mo shield ni mani bangla bai dhal ni kana dhal yes dhal omono hunke in addition when this chapter 6 ni 60 no omono bo kati jaknai haikeno kati nani bagino tuinani kok sawo tam niyak ni bo katiri manai te naidi kango je saithangmani aborok hunke chumplaijak no phiaba omo hunke waisoisu gana o tei tongi mano je pro abono bo samungo thepo imanai aboni o kati jaknai omono je gana ono ready je propone ready klai teinani kok sam klainai ase hor ganang makal ko asek hor ganang makal ko abo baike kati mannai ako room soinorok tambai ko borok ni makal eba kheba tiro alcatra som sabo al tir buku go boro ri bai alcatra khapungoi nawo som sabui pogo borok ni kena ari rok ni bukhak abo hike pogiri rohoro omo borok ni ok kati jaknai prai arai foot keben tai chukmani hinke prai pusu omo bai klainai bo kati ui mano omo bo bufangni snamjak tai sakao metal eba kheba rzama kaisa bukuro gruinai abo hike obo hike no jepro shaitan eba kheba chini kena ariro chini bukhak o hor ganang makal kokmani eba kheba tir kokmani rokno kati ui mannai poito bai klainai sing chini poito tumungno ini busugo a alcatra siljak jepro nangphayo hor kono mukhang rok go yakung rogo ba kubun besak rogo raroi mano aboni bagino o shield eba kheba o phui kuar nani nango arai foot kuar lokmani hinke sarosai yo kati jagnai phui bai ahikino tini poito kerakhe tongkha hinke bini thaniwo shaitan ni o
शयताननि एटाक खालामनानै याकनि कातिरि मोननाय बिनि no bo je propano gana wo kleine no ton ya sawo kong nei tong khoroksa sengkrak ni ya sawo hungke il tongnai ba kati jaknai te ya sawo hungke seng tongnai seng hungke yago bo tui tongo kunu jorago hungke ba bini besango khasi jaknai tongo a seng bo khogo dawi tongo hingke taya sayak bai hingke o sengnoromo ya sawo hingke o kati jaknai phuino tongo obo haikeno jin shaytanni kokmungrok गोबां kheno sorgonan kokmungrok saksakni abono thepawi naikha hingke naidimo gananiya tir bai eba makal bai koknai omo gananiya thaimas o has pairo sugi pai mano abo haimanai tumungno nini poitoni ap guri hingke gini nani poito tabo besik kerak eba keba pugi da nang abo bai kasunani reng nang abo ya gulo hingke phaidi 17 jora nangke khulugi phanon bo tongjak tini tongi mano mothangnai khorok kati jangnai haike thubui nadi mothangnai khorok kati jangnai haike thubui nadi nesau hingke nang chobo thangi se manya namjak abo mokhang rok bukung rok bo kati tabuk sing bike kanai rok ni helmet nukmani hai tong lagabo mokhang no abo haike no borokni molo porai kawinai seng bai tongo a seng hingke belai kheno tor abono rom Revelation chapter 1 verse 2 11 chapter 6 verse 8 drogos how kusu kotor o seng hingke pakugi phayo korai kawi pakugi phayo tabuk jeng je chobani o chumjaknai teijaknai no samani omo hingke kimui ba hatei choba khlainai rokni kanmung chumni hingke tabuk o khorogo thupjaknai katinani bagi hingke o akromon khlainai rok eba kiba choproknai rok tongo borok phayo tai je mansak borok ahaino pakogo seng kotorno pako puru hingke nang nongkha hingke bokrok rok tanja abo haike no tomong tham o thupjaknai tongkha hingke o kawi sengbai akromon khlainai rokni yakni tamno khorokka tijangnai no isaro sengno pol abo hingke jakmani kokno ba mothang jakmani no mothang jak khlaimani no
o muthang jakmani no tabuk bo bukha jagi tongkha daw tangi tongkhe abon nini tabuk thup jagyangi tongmani mano ang muthang jakya ang muthang jakno muthang jakya tabuk ba ang muthang jakya ang ba muthang jakma keplewui da thang thungno aphairo jengno Room ni chapter 8 verse 9 jengno muthang mane molbrum ni bagai inani yakni jengno phiyokha nei kogrja muthang jaklai kya nei samani o muthang jaklai kya nei tumung poito kha hingke khoroksa se tei ko te seng bai pa ko gei phai kya hingke Jason ni pa ko gei phai kya hingke bagina jengno abo thubui tongnani kok sawo thupnani bagai sawo jeng kat sei srai ingani nangnai tumung nang tabuk bohaino muthang jak suka hani wan suk jagyako muthang jakha hani wan suk jagyako present past tei future tabuk bo secure by thang o jorawo agiwo tango tei thinango abo khom keno yokjak suka hanai nini poito yako hke nini bokrogo a poito ni bagino a poito ni akatirumu thubjak maino khoroksa kati jaknai bai klainai a poito muthang jakmani poito bai khe bo o chobao katiwi tong ni tang charo tam saba ni akhatuma abono abo ni na khat muthang jak suka hani mani tabuk boda khoroksa signa ni na poito no jangri kha hingke phreisa klai thang ungjagi tongkha hingke ni na helmet nai abo kati jaknai engyako 3-4 bosor sekang Tripura o ni yok na ni bagi odre pot quality ni helmet man thogun baksa hingke plastic ni helmet sudu tongo abo belai ke dam ko mabo le o cement ni samung tangnai rok thupmani abo hai abo accident hingke katia tamke abo I helmet hani no wan sugui nai katiri ro nini poito bo hai no muthang abo hangi tongkha hingkele tabuk bo nang deranani chance tongo abo ni bagi no apply ingna ni bagi hingke o muthang jaklai mano tuinai nang srai ingani nangnai eba kheba abono no thupnani nangnai mina thupjaknai a poito a brand ingani nangnai tabuk khe khnamani ISI ma drop ga hingke abo disqualified ni hingjaku abo nina khorok kati jaknai bo nang muthang hanai saiman jakya hingke tabuk bo a aya aboni bagino nini am muthang jaklai mano tuinai srai ungti tei paithago hingke o 17 no muthangnai no khoi haike thubuina di hini samane aro no phia phol ni kokno seng haike nadi phol ni kokno seng haike nadi hasingo bo saka ang a seng ni ko khoroka tijaknayo tambai akromon khlaiko attack khlaiko
rom faya ni borok ni seng tong kaisa belai khena kotor abo kung khana abo ahaino pako goi phayo poraisa logoi kau kai abo haike sal ro khlai pro nang khang ke ba bokrok thang tabu o jago tai kaisa seng ni kok o macharia o seng ase kotor ya 6 থেকে 18 ইঞ্চি কলক বাইনি no kubu omo bai chinta mo busi o seng no handle khlaina ni belai kheno kelai eba kheba obono sini sawo o macharia no Ephesians 6 ni verse 17 no samani o je seng ke a macharia omono nang easily move khlaina ni eba kheba like o kai torni ko जों introductional or जिसु o sensaro bini ministry chengani kaisa chobawo no chengo hnai apru akok no mecheno kai turni kok baino ni tongkhang ke o seng ba o kai turni el khlai manai eba tui manai ingmani nangnai o seng ingkha kai turni kok o seng no nang kaham ke khlaina ni nangnai nini o omo tamo omo akai turni holarmani akai turni kok o ni matos ni Greek pogo samani nang obono bobo haike tei nang Bible ni kok sia ke nang bono bahake te saka ayang uyang pakuk nai nang pakuk gi manyata o gana bai gana chobar laina ne bagai nai samungo thepa jago kati ui bumano buino bo derari mano defensive ni ba mono thepa ui mano offense ni bagi bo omono thepa jagi mano belai kheno kubu babai nei seng kubu abo kaitorni a phola bai phola kobol jagi se o kaitorni elembak o elembak ni beba kok no kaitorni phola bai kobol jagi se simani ba sijak mani nei sau kaitorni phola bai kuplung ke tongmani obo no obo nen kuplung ke tongmani kaitorni phola thar bai kuplung ke tongmani tei neng abo haike kuplung ke tongkha hanke no neng holarmani kaitorni sengno tei tongo omono no samani as the spirit of truth akubuine phola aboni bagino neng kaitorni kok no saimana ni bagi chaitok nani nangnai neng kaitorni kok bupuru neng thepanai neng saimania hanke neng bahike nini no defense line eba keba neng sakno katinai neng nono yagrati je choprokha nenga sengno yaksi bekha go pakukha hanke neng aboni bagino neng okai torni kok no amke saimanja mai heke neng defense buklai manai offense buklai man aboni bagino takuk tei bukuk song ang se norok ani kok khnai de tong norok anu nukto nuglak belai kheno signal ni problem ngi dongkha
o coba wo sing jotono ongkorjak kaito seng obono seng tui tongnani na o last ni eba paithak ne katham no hongke sing gana tuijak nan nangnai je apro pakognani nangnai ahaino pakogimang tongla tongnani ko o seng no nang pakogimang tongkha hingke bahike nai tamke nang gana no tui tongnani nangnai te nang abono kahamke pakogoi eba nono yagra bukhakti hari tan pro nang yagra bukhak nani kereng nani nanai yak siti tan pro tino nang abono kati nani bagai pakok nani ahike seneng a seng bai kati yu ma te nono coprok nai na bo ni naroni o hike seng kai torni or cintanio kebang mono o gana ni o coprok jak mung o gana coprok jak mung no seng o seng bai no kati nai nono gana o paisa nai omo mo haise omo haise sawo apro pairi ri manai nenggono nai o haike seng corawo keplai ni bagai mannai amon bagai takok tei bukuk song o je aithago o seng ni samani o seng macharia ni greek ko go ke sawo o seng teinga ni bagai seng salbrum no sereng layana o logio toma tongnai nangpro hingke nangabono oknai ang Simon ya khorok busel ani kok tamke je sajak marok je khnama o kok bai kaitor bina pholaktarni bising rei tontheng nai ang jotoni bagai paithago ang omono sanai जों bagai je kanmung chomung thukjaknai chumjaknai remarokno sanani bagai bo जों yar tonglayana tabok sini takuk Stephen omo hankle kaisa initiative namani bo omoni bagai no tai obo haikeno soba jagai tongo tai sajak tuirok ungjagai जों cobawo keplaimani bagai coba jago cobawo keplai naikau kaitorni opok samaino angoro mathagai tini niti khango yapar Belakina hambai sini tini elemi machang mark no kisisa network problem ni bagai ba signal hame ni bagai asumasom sing kogrok khnasu gyang thango hapeno sini tini elemi bo bini je level base bo try khaikya singma bujina ni bagai connection problem ni bagai ang semeya khorabusuk ba tini bini kok samano bujikha hapeno khagawo bini je tini kok samani sini bagai mo tam sanai kind of blessing sini bagai hamari mo especially sing siklarong bagai mo ang tam sanai overs rok belakena nang jago ba sikla ni bagai simia but ang saksakwan sumani ke sini sikla bai sikla rok bai ke tebo more relevant kokrei sing hamaya faro sini tini elemino kai to bono subathang baskane salogo tai sing khnanai rok bahaino sing khnau hma simia sing obono phadi
सामो थेपालायनो तिनि जे कक सामारंनाव जों बखाव फारि जों सुलायनो जों फारि मनो हायनो खनामा सिमिबाय हायनो जों खनाबुनाय पगै थांगा आमा हें यावुनाय फारि जों प्रेक्टिकल एबा एक्शनाव जों फारि अंखलायनो फारि इंगे जों आसते लगलिया अजराव आं सिनि ताखु स्टिफेनो जरा याफारनाय सिनि बसकानि नांखौ मानि साजनाय दं हांके सानानि बागै Sari kaham jotono no belaikan hambai tini internet bo belai problem suka ang wanai tongmana ang bo norok by join the claimano claime hanine pia ba norok patiently tabuk phano sing prai 27 participants ai tongo nor patiently khnai tongma bagai belai kana hambai ang kha khlayo je kaitor boni pholani bisingti nono je reveal khaine mu chungmani ba je wan sukma tongmani kaitor ni bagai ne abonor bebong yachang man khana ne ang khao ani khawang chongu ang khao abani poito nangkhungman announcement kha almost sei phainai week ni simi sini meeting ni time no Wednesday ni jagao tonyo wuine sing tabuk mono Tuesday wo tlang lai sinai so finance hapta ni simi Tuesday ongnai te final week ni simi ang tebo speakers rock by te joto oro coordinators rock tongnai rock by tebo ang coordinate khayana jate norong ni bagine visual te audio rock problem ngya tei in case of problem rok tongkhangke afru je quickly replacement rok ni bagai rok oino uborok khlaimanan bagai amte arrangements rok khlaimanan bagai ang pura chai tongnai norong nakar de singtini to some extent kisa podre podomte network issues ni bagai ne problem kha phia ba ang damang no belaiken hambai neng om hai problem ni bisingo pa neng o jora no neng yachang mani bagai ang khain hai nok joton invite khane sini WhatsApp group Facebook page no rok sing connected ding di te sini YouTube channel Borok Ministry ni tongo ajago sing sini o je program song no broadcast khayo norok o je videos rong no norok sometimes norok phaimalia ba norok blessings rok receive khlaine feel khaimano je abo buni bagaine bo kahamunga nang norok share khaimana aron simi tema age sini Facebook page butong Borok Ministry ne singaro joto sini informations invitations rok aro sing circulate khayo so norok connected tongdi kaito no joto na hamari khlaiteng haino hai ang jora no tipang thani ya poro sini tipang nin thani hambai belai hamai sini taku Stefano sungno nangkungmani yok saklai remani khnarmani bagai tai sing phari sing pogya winyai sing kisa mutu khalene every Tuesday Wednesday ni jaga sing Tuesday ma khaikya ke sing phari baskane salago tiar tonglaine Tuesday o sing haini hai o fellowship o sing majangani bagai nai phari ke sing tabuk closing song ni bagai yang jora ya phanai sini taku khakjang no closing song ni bagai sini taku khakjang फायदी है के संकाय तो नॉलोब लायना तांसा हिंदी कोक बेर सब लायना मोंग का कोक था इनके काई तर संग खिबिया काई तर संग या करिया हमानी फायदी संग रसाब टूट कर बिखरने न देगा मुझे यीशु मसीह का प्यार जिसने अकेला न छोड़ा मुझे ऐसा अनोखा प्यार टूट कर बिखरने न देगा मुझे यीशु मसीह का प्यार जिसने अकेला न छोड़ा मुझे ऐसा अनोखा प्यार माँ की तरह मुझे थामेगा वो गिरने न देगा मुझे मेरे आँखों के आंसू को पहुँचेगा बाहों में लेगा मुझे मेरी निर्बलता में मेरा सामर्थ यीशु मसीह का प्यार
तरह मुझे थामेगा गिरने न देगा मुझे मेरे आँखों के आंसू को पोंछेगा बाहों में लेगा मुझे हमबाय हाइन हाइन कथा न जरang याफार belai hambai sini takuk khaksang no sono haino hai bersama bising tike sono khaksang rekha tei kai to no mai kino lobby klamani bagai bin samon bising ti phai ding ge seng te bisilok la lia tabuk 9 o'clock ang koi nai sini o ini ni service no mathangna bagai surine mathangna ni bagai ang koi nai sini machang Milton Surine Lukhao tong lobjagi tong nai sini kapai sakai to sunono o jorat belai kan hambai marapak The Milton audio. The Milton audio. paithal joroti hambai nuna hambai Baskani Mongolbani saloba fakai to nung suno mohaken tation ai thok di di tapti tani ni fola suno sob samoi no muragi suno kaham kan ka tondi nei osrimana ang kapai sa Kristan mung bai afakai ton tani sano amen